Honó uggwá manúic uzu banaibálla uzur ze zaga ókkol asé, e zaga inor mazé honó uzur zagat zohómot ónor zoriya íba iyé asé, eçe tel tul lagai raikké, yáto dabai tabai lagai raikké, bindis wagera lagai raikké, yáto fatti wagera lagai ze uzu banade zaga ókkolor mazé. Te íbattí hín kúli loi baade uzu banonnan íballa muckilor, dukor, tokolifor. E halotor mazé ziyót mazé asé fatti beraiyé, dabai lagai raikké, tel mazi aijjé, tel lagai aijjé, ene honó zagar mazé uzu banade zaga inor bútotti honó ekkán zagat. Endilla manúic íbaye ín no kúliyóre uottí asé engori fuñsi dibo de. Tóile íbar uzu mukammol ói zaibogói, baki ze zaga gom asé, hínoré uzur dilla ódode banai félaibo. Ziyánot fatti beraiyé, ziyánor mazé zohóm óiye, ziyánor mazé asé dabai bañdí raikké, zaga yían kúlonor zoriya híballa muckil ódde, tokolif ódde, etolla yíanor uottí asé mosá gorí loibo, fuñsi loibo, íbar uzu asé ói zaibogói.